Kedamtang Vosik niphai kethom arni KAAC pen PGR VGR kachesong anokbe atum angbong KAAC along chingki chethan pon. Laso ateng pen ni krepho angbong PGR VGR alongle ketharle ponji aphan KAAC pen lamchak chepilo. Bonta ni krepho plengdet aphi ta elong ta ketharle ledet ajok kachesong atum ning kepung lapen ning kangsamse chepaklang pon. Ahok, kedamtang PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong Karbi Anglong akangpi amei ade thur urlo. Bangso kachesong amei ade kepangsamji aphan pura sai jokje Assam Sorkar KAAC pen PGR VGR kachesong atum angbong chingki chethan pon aphong aphong tame padosi la-an la-an arni pen tharlepo pu alamchak ta pilo. Bonta pini arni anta kepachun mate kepapleng pon thekthedet ajok PGR VGR kachesong atum pen Lurulangso along pherangke amei phasi pherangke amei along pen ning kepung lapen ning kangsamse kachepaklang pon. Kedamtang apor ahut KAAC atum pen lamchak nangkipi kanghong mate man pen kachepi penle pachunang mate ingsamjin penle pachunang pusi chonghonglo. Bonta non ke keklemji atum ta aning kehang helo. Lasi Karbi Anglong le phelang lapen PGR VGR amen pen kachingki kachethan along KAAC alamchak ke kepapleng pledet kachingki kapajoilo. Thangnat ale avedetlo lapen rat det aphan chongthuidetlo. Lapen kevangji apor ahut ke lapuson kachingki pakejoi ke chingki ponpelo. Non kenangji abang ke nangtharle asai klemnon lapen rat aphan paklangnon pusi kachesong nokbe atum pen ningjepon. Krepho chokdet aphi sitame pini arni an sitame katharle asai angdeng abang ke ilitum mek hini pen abang ke theklongledetlo, matangte Tuliram Ronghang amek kethom doma pu aphan andetlo. Tangte ilitum mek hini pen abang ke labangso akatharle abang ke lake theklongledetlo. Lasi pini ke ning kangsamse kachepaklang lamdet kali. Pini abang ke athe pisi ningjepo. Labangso a PGR VGR aphuthak kachingki kachesong 2024 aningkan penlo non 26 achitim nangkelelo. Voiphit sita council atum aphong aphong akachechak pen klem kedet apot pini abang ke la kachesong kejalin asong atum ahin pensi pulo, talks ke lake fail, talks fail pusi pudetlo, kachingki ke lake pakejoilo. Chingki pakejoi mandetlo, thangnat ale avedetlo, rat det aphan chongthuidetlo pusi pherangke amei pen pini pangdaklo. Lapen non ephrang abang ke lapuson chingki pakejoi abang ke nelitum ahin pen ke kroikrelo. Useless talks abang ke rejected lo. Pini labangso amei pensi lake pangdaklo. Non kenangji abang ke chingki pakejoi kenangnelo, katharle asai angdeng le nangpaklangnon pusi pini labangso achatai pen rat aphan ta pachinilo lapen council kejalin CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok EM MAC kedo-an aphan lapen MLA kedo-an aphan sitame pini labangso achatai pensi pachinilo. Kevangji Jahong achiklo niphai 6, 7 nini apharman Diphu rongsopi along puthot Karbi longle phelang kachiraikomji aphan kachesong amei ade tomon pajapon thuji aphan chesikpon. Lapen anuttin abangphu sitame ase angtong chepado-etpo pusi pherangke amei along Litsong Rongphar pen ningjepon. Hai, avelo pulotangte pini pi apotsi tangsam thu lapen anparta me Volongkom Jilong apor pilo, nite pho, lata klemkledetlo. Girls School along le do, forest along le do, soil along le do, nane nane ke lason la market area la bazar committee along le do, lapuson penang an keklem ponji ason do hala abang ta langnang pulotangte keklem abang pechok ponpedetlo. Lasonthotsi itum langnang pulotangte to hala abang non langnang pulo lake Guwahati High Court along kechak lo PGR alam lo. Ante VGR ke jongsi non langnang pulo Uttar Borbil along ke VGR ke hadak ke separate camp noi pulo hadak ta. Chief Minister akroi-etlo. Lapen ansi na nikri phong bong pen tan thong de eviction notice angton pi-et pusi pulo ke. Tangte pini anta ke pik longledetlo. Hidipi, Hidibong along VGR do Phuloni circle along lata ingsamri, Longsekjan VGR under Phuloni circle lata ingsamri, Eastern College along le, Lahorijan along, lapen do along Khatkhati along, Hawaipur Jirem Bazar along, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land dothelang, Silonijan Market dolang, Bokajan along laso Jadhav pon-iklo, mo nangklang mane mo chiklo, first week pen abangke itum abangke kachesong abangke chengpon phitpo. Konatsi kachesongji ma, kosonsi kachesongji ma, kopi abisa si kachesongji, hala ke rat aphan chingki chethan padopon bompo. Labangke nelitum lo, nelitum kachesonglo. Ne puthot kachesong abangke 6 7, mo nangklang mane mo chiklo July 6 lapen 7 nini apharman kechengsi labangso chiklo jon phli pho adak dokoklo apot, labangso kachesong padopon labang dak Diphu abangsi padoponpo. News report, KTV News.